Jesus. That's ridiculous. Are you watching that shit? Yeah. Bro, it happened to me too. I don't need to fucking watch it. Yeah, me too. Me too twice. I'm definitely not trying to play against that again. Has that happened to you yet, Rez? Huh? It's about to. Let it happen to Rez. It's about to. Yes. No, the pressure's too much. No, bro, do it. Ha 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 ha